قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. ХӀокху буса тхуна хӀун дуьйцур ду ахь, ваша? Кхааннах лаьцна долу дийцар дуьйцур ду ас шуна. Хала хьал дара царна тӀедеанарг, дахарх болу герга бара уьш. ТӀаккха хӀун хуьлира царах, ваша? АллахӀа кӀелхьарбайхира уьш. Муха? Цара АллахӀе доӀа дира, шаьш йина йолу Ӏамал хьахош, тӀаккха царна АллахӀа жоп делира. Ваша, тӀаккха тхуна дийца и дийцар, цара хӀун хилла хаалара тхуна. Цара санна доӀа а дина, уьш санна кӀелхьардовла мегар-кх тхо. ЛадогӀа аша тӀаккха, сан бераш. Шул хьалха хиллачарна юккъахь хилла цхьа кхо стаг. ДогӀа дала доладаллалц некъ бира цара. СубхьаналлахӀ. КӀадделла-кх вай. Ӏуьйренга довллалц меттиг карийча вайна чудаха, догӀа а ду вайна хӀинца тӀедогӀуш. Чудаха меттиг ца карийча йиш ма яц вай. Я АллахӀ, чудаха меттиг карийтахь тхуна. Я АллахӀ, чудаха меттиг карийтахь тхуна. ХӀай сан вежарий, геннахь цхьа хӀума го-кх суна, лома юккъехь, хьехах тера йолуш, дуьненаш цигахь буьйсанна кхуьрехь ца хьовсий вай, аьтто хила мега вай. Дика хӀума ду хьуна дагадеанарг, чӀогӀа нийса боху ахь. Бакъдолуш, хьех ма ю хӀара, вайн чохь буьйса яккха дика хир ю хӀара. Вежарий, чу дуьйла шу, бисмиллахӀ. Хьан цӀарца, я АллахӀ, валар хир ду сан, ваха вехаш. Хастам бу АллахӀан, вай деллачул тӀаьхьа дендина волчу, Цуьнга доьрзур долуш ду-кх вай. АбдуллахӀ, Абдурахьман, вежарий, хьалагӀовтта! Вай бисина некъ чекхбаьккхина, вайн цӀа маьрша дӀакхача хьовса деза вай. СубхьаналлахӀ, некъ дӀа ма кховлабелла, боккха тӀулг тӀе боьжна дӀакъовлабелла вай некъ. Дуьлойш, вайга меттах баккхалой хьовса вай. ХӀокху чуьра вай арадохун верг ма вац, цхьа АллахӀ бен. Баккъалла АллахӀ дерриге а хӀуманна рицкъ волуш ма ву. СубхьаналлахӀ, и АллахӀ шега деш долу доӀа хезаш ма ву, шега сатийсар эрна дийр дац цо. АллахӀ дуьхьа вай йина йолу Ӏамалца доӀа дан деза вай АллахӀе. Я АллахӀ, дай-наний дара сан, тушинца дика хуьлура со. Ас сайна а, я сайн доьзална а даар а, я малар кийра ца дохуьйтура, тушин дааллалц. Цхьана буса тӀаьхьа цӀа веанера со. Уьш бийшина карабира суна. Ас хӀума а ца йиира, я сайн берашна а ца яийра. Бераш сан когашка дӀахӀиттина доьлхуш лаьттара. Иштта и шиъ самадаллалц хьоьжуш Ӏийна, цаьрга хӀума кхаллийтира ас. Я АллахӀ, нагахь ас и хьо реза ван гӀерташ динехь, кӀелхьардаха ахь тхо хӀокху хьолах. АллахӀан хастам бу, цхьа жима меттах баьлла тӀулг. Делахь, хӀокху юкъехула арадовлур дац вай. ХӀай Ӏабдурахьман, доӀа де АллахӀе, тӀулг меттах а баьлла, алсамо хийро яла мегара вайна. Я АллахӀ, цкъа мехах белхалой лаьцнера ас, хӀоранна шен бохамах дӀабеллера ас, царах цхьаъ воцчунна, шен мах хьа ца эцнера цо. Сов даьккхира ас цунна даьхний, шорта даьхний хилира цунах. И юхавеъча даьхний дӀаделира ас цунна, цхьа а хӀума бу ца дуьтуш. Я АллахӀ, хьан дуьхьа динехь, хӀара тхоьгахь долчу хьолера тхо кӀелхьардаха ахь. فافرج عنا ما نحن فيه. الحمد لله. АллахӀан хастам бу. Алсам меттах бери тӀулг. СубхьаналлахӀ, вай арадовллал шийра яц и херо. ХӀинца хьанарах тӀекхечи, Ӏабдуллахь, АллахӀе доӀа де. Ахьа дийр долу доӀанах бахьана хилла, АллахӀа кӀелхьардаха мега вай. Я АллахӀ, баккъалла а цхьа шича яра сан, массарел суна дукха езаш. Цхьана дийнахь лиира цунна соьгара ахча схьаэца, цунна дезаш долу ахча дӀаделира ас. Хьо оьгӀазвохуьйтуш волу вон хӀума ца дира ас. Я АллахӀ, нагахь ас хьо резавар дуьхьа дина делахь, хӀокху тхоьга хӀоьттинчу хьолах кӀелхьардаха ахь тхо. Хастам бу АллахӀана. Гирий шуна, хӀай сан бераш, дикачу Ӏамало, цӀеначу АллахӀан дуьхьа хилла долчу ниято, АллахӀа цаьрца шен лайшка кӀелхьар муха боху, иштта доӀа дар уггар даккхий бахьанаш хилар кӀелхьарваларехь. Вайх хӀораммо ша оцу кхаанца хилча санна, йоьалгӀа веза, ша дика Ӏамал йиний те АллахӀан дуьхьа, цӀеначу ниятца, ша кӀелхьарвер вуй хаар дуьхьа, иштта халчу хьолашкахь. СубхьаналлахӀ, хӀораммо дика Ӏамал ян еза, цӀена АллахӀан дуьхьа ният хуьлуьйтуш, шена хало тӀееача цуьнца АллахӀе деха мегар долуш. АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна, ваша.